Appíng Mising réngamém Nitu Pegu channel sopé kumríksudung. Odokké silo ngo first time sosma gégel video bonaidung. Odokké ngok silok video sém appíng skip mapé end dopé kabilang. Odokké video sém kapadopé kamílo appíng like, comment, share bilang, odokké subscribe bilang. Odokké ngolu video sém deri yebongka arambo labai. Supak odokké ngolu gílendakbong. Appíng kala duto gendopé gílendakbong supak ngolu. Ora teli ngo ajon kílík dém lenna dung, gílenpé bomna. Dakbong ngolu. Ngo ajon ké gílenam dabo teli ekjon ko. Tung gílenam dakbong. Adak. Ko teli anyi ko bínyi video lenné mo amda amda gom bínyi mi len mo ennang de. Nonyik aminém minsubitokai. Namaskar. Ngok aminém Rupali Kumbang ta. Odokké nokkém ka? Namaskar, ngok amin Junu Mili. Junu Mili kangkano dak de Mili konang. Lo gítíla gída kato. Goli goli lo gída kato. Gítíla gída supak. Olop bari odda. Ayo lu sukta kuno kami ni bari ayo hobor to kangkano rang marang no. Gítíla gída supak ngolu de kangkano kangkano kone de. Hayin kangkano da. Lesin kangkano da, sida okai pokom lagane. Kumbang, kumbang de de. Supak ngolu rickshaw do kadubong dupamna. Kadubong ngolu, mane ulta sapa mun mitung muda amna apa tinjon ne kangkuto kawan council telo doje umde. Mane, kang ada songo ulta tet pai bo bulu, bulu gaum de tet ka ulta tet bo. Finally, supak ngolu jaga do pítabo, okolo pang ngolu guduji. Pítabong jaga do. Sida Lakhimpur Gandhi Park amda. Dubong ngolu. Ajon kokong dal dung. Kangkano dak jaga sé. Dubong. Jaga kakuda kai padi. Ajon kokang dal dung. Tulisin dal dung ajon kokang. Jaga. Dek ami gídung. Scenery saipé kakudak. Saipé kakudak scenery sé. Photo মাৰিব গৈছিলে, পৰি গৈছে। Gitu, kai. Wow. Sésin kangkané sida photo marong anda kopang anda. Hém jetu kang apun anda kangkané moja. Binné, ini paharém binné dung lingong moja kangkano dak. Lingong moke. Aipé ami gída. Supak ngolu gígotíla dung. Kapodak jaga. Kapodak odokké ili dolong piné dung. Asa dung mane. Dolong piné bole. Kapodak gurusin gobat dung. Aipé tani kanggol gída. Kanggol. Aida. Pahar. Wow, kangkané. Ké supak ngolu itu gílenyé kubo. Supak dé poyé, kokang dénam ké ngolu déyé. Supak ngolu okolop gídan? Git gerdang ké gídan. Git ger déyé émna, koyan git ger dé ngo kinma dé. Git ger. Appíng ballisuto pa. Meno kami nana ballisuto. Ode, ode, buka suto appíng. Oh, Junu. Dengku bangmi pama. Supak ngolu Gandhi Park sokké gílendak kubong. Sokké supak ngolu gídak kubong, silok video sém sokolo mépola bai. Odokké appíng next video ríksulang kupé. Bye bye.